Thank you. I missed all of you guys. 本当に皆さんをね、懐かしいです。I want to say thank you so much for your prayer and support. 皆さんの祈りとサポートに本当に心から感謝いたします。A lot of you have texted me and sent message to me, and I'm very thankful for that. 多くの人が私にテキストをしてくれたり、メッセージを送ったりしてくださって、励ましてくださったことを本当にありがとうございます。I ask if you can please continue. That's a very great encouragement to me. 続けてテキストしてメッセージを送って励ましてください。Just hearing from home is a great thing for me. それが家から届いているということは本当にありがたいことです。I want to, before I show a video, I want to explain how all of this occurred. あの、後でビデオをお見せしたいんですけども、その前にどうしてこれが今その十字架の働きが行われているかちょっと説明させてください。I'm going to go back to when I was working with Hoshi-san as a wedding videographer. 実は私はこの教会でもある星さんの会社で、結婚式の、ビデオ、の撮影の仕事をしていました。During that time of helping Hoshi-san, I realized that this wasn't really where God wanted me to stay. で、その働いてる間にこういつも思っていたのは、これは私が一生やる仕事ではないなって、もうそれはもう最初から分かりました。But this was where God wanted me to be for this time to learn. でも今は神様が私をここに置いて何かを学ばせたいというのも分かりました。And through this experience, I really think this helped me with Arthur's movement. そしてそれが今アーサー先生と歩いていることにものすごく役に立ってたってことが分かってきました。But at one point, God was telling me it's time to leave. そしてある日、神様がこの仕事を辞めなさいって心に強く語りかけてきました。I didn't know why he was telling me this, but I just felt I knew. なんで辞めなきゃいけないのかその意味が分かんなかったですけども、辞めなさいと語られました。And so I put in my resignation, my 2 weeks notice.In fact, one month. Yeah. One month, actually. Yeah, so one month. あの、辞表を出したんですけども、2週間ではなくて1ヶ月の辞表を出しました。But within that month, within 2 weeks, then we found out that Arthur was coming. そして辞表を出した2週間後に、アーサー先生がこのハワイの地に訪れました。At the time, I was already preparing myself to work with Dad. I was helping Dad. そしてその会社を辞めてから、私のお父さんの仕事を助けていました。And then I was also starting to with my mom to get ready for school. で、お母さんとも話をして学校に行く準備をしていたんですけども。But then apparently God had a different plan. でも神様の計画は自分の思いとは違いました。And that's when Arthur came and my dad was helping him to get ready to walk around Oahu. アーサー先生がいらしてオアフ島を一周しているときに私のお父さんがそれを助けていた。And then I volunteered to work as to help withTransportation. そして私もボランティアとしてトランスポーテーション、車の運転とかを手伝うようになりました。And then for fun, I was taking pictures and doing videos. で、自分の趣味のために撮影をして写真を撮ったりビデオを撮ったりしていました。And not knowing it, but I ended up making a video. まさかそれを使ってビデオを作るようになるとは想像もしませんでした、その時。So I'll show that later. あ、それ後で皆さんにお見せしますから。By the end of the week of Arthur's walk, そしてアーサー先生の本当にもう最後のが近づいてですね、オアフ島の歩きが最後に近づいてきて、My father jokingly said, "Hey, you should go." 私のお父さんが冗談交じりにアメリカ本土に一緒に行ったらどうって言われました。And at first I was like, "Yeah, maybe," but then God started to speak to me.で最初はまあ冗談だと思ってたんですけどもだんだん神様が自分にも語りかけてきました。And I started to have this, I prayed about it and I had peace to go with Arthur. でお祈りをしている中で、確かに神様が自分にもそのアメリカに行くことに対して平安をくれ始めているということが本当に分かった。And at first I didn't think it was really God, so I asked my parents if they had peace. で、これ本当に神様が出たことなのかよく分からなくて、自分の両親に聞きました。平安があるかって。This never happened before, but they said they had peace and I should go. で、こんなことは本当に今までなかったんですけども、二人ともお父さんもお母さんも同時に平安があるっていう答えが同時に返ってきたことは今回が初めてです。So we wanted to reconfirm and see if God was really talking to us, and so we asked Pastor Fuki and Pastor Mitsuhashi. で、これが本当に神様が出たことかを確認するために、私の両親が Fuki 先生にまず確認をして、そして日本にいる Mitsuhashi 先生にも確認を取ってくれました。So all of these people, I see them as my authority.
that God has given me. この4人の方は自分の人生のオーソリティ、権威を持った人ですから、その人たちのやっぱりこういうことを聞くためにその4人に確認を取りました。And all of them said they had peace. で、その4人が同時にみんなが平安があると心にいう答えが返ってきました。And then that's when I decided, you know what? All of these people said go, so I pushed forward to go. まあ彼らが行けと言うんであれば、私も平安があるし行きましょうということで決意をしました。Of course, I was a little worried about money. まあ当然お金の心配も出てきました。But my dad told me, don't worry about money. God said go. で、お父さんがお金の心配はするなって神様が行けって言うんだから行きなさいって言ってくれました。And the money will come. お金はそれして必ずついてくるから。And it happened. Someone paid for my airfare. そしたら誰かが私の飛行機代を出してくださった。I don't know who this person is, but if you're in this room, I really want to say thank you so much. その人が誰か私は未だに分かりませんけど、もしこの中にその人がいたとしたら、今この場を借りて感謝を申し上げます。ありがとうございます。And then I pray that God will bless you 100 times, 1,000 times over. ね、そして神様はそれだけでなく100倍1000倍の祝福を持ってこれからも、与えてくださると信じています。 So after we finished Hawaii and we went to LA、そしてハワイを一周終わってですね、ロサンゼルスに移りました。We met up with about 70 Japanese Christian people at Santa Monica. サンタモニカでなんと70名の日本人のクリスチャンに会いました。 I also met Kenta. Kentaも会いに来てくれましたけども。He came. That was a great. I was very blessed to see him. 本当にケンタと会えて本当に嬉しかったです。ロサンゼルスで。And it's a great blessing to see him again here. で、そして今日もここに来てくれていること本当に感謝ですけども。And so, even Kenta, he said, this is unusual to see this many Japanese in one place. ケンタも言ってたんですけども、ロサンゼルスのあの地で日本人の70人のクリスチャンに一気に会える場所っていうのは本当に珍しいことだってケンタも言ってました。So he felt very at home being there. でも本当にこう家に帰ってきたら気持ちも彼もしたんでしょう。Before we started walking, Arthur baptized someone at Santa Monica Beach. 十字架行進をサンタモニカからスタートする前に、その時に、洗礼式をサンタモニカビーチで行いました。And then after the baptism, we started our walk from Santa Monica. そして洗礼式が終わって歩き始めました、サンタモニカから。So on the second day, about 40 miles into the walk, 2日目、だいたい40マイルを歩いた後から、I started to feel a little homesick. で、ホームシックにかかりました、もうすでに。I know I just saw Kenta, but I was still homesick. まあ、ケンタにもあったけども、でも本当に2日目になんかもうホームシックになってしまって。I didn't realize it, but Azusa was only 20 minutes away. ちょうどその頃アズーサから20分の近さだったんですけども。And Ken Fuyuki came and saw me. Fuyuki、ケン君が会いに来てくれました。I was very happy as well, and I gave him a big hug and said, "Thank you for coming." とっても嬉しくて、もう本当にハグして、あ、よく来てくれたねって歓迎しました。And that was a great blessing as well for me. まあ本当にすごい祝福でしたけども。So we just finished about maybe halfway through LA.で、ロサンゼルスの半分ぐらいを歩き終わったときに、And I experienced how busy it is. You know, I'm driving, that's why. この街は本当に忙しい街、ロサンゼルスの街は。自分が運転を担当してましたけども。And so we finally got to the point where it's just one road we're driving. そして一本道に変わって、少しこう郊外に出てきました。So that's where I switched with Bangura-san. そこで、Bangura-san という岩下さんという方に運転を変わりました。And so I started to take over the...Doing pictures and doing more video. そして、私は運転から変わって今度撮影に、時間を費やすようになりました。If you don't know this yet, we're on Facebook and you can check out the pictures and videos on there. 後であのビジネスカードを差し上げますけども、Facebook をまだ見てない方はぜひそれを見てほしい。日々どういう行動をしているかが全部出てますから。Every day, Arthur does a daily message. 今アーサー先生は毎日歩きながら動画でメッセージを日本語と英語で送っています。And so we have about maybe 20 messages that you can go and watch on Facebook. もうすでに過去20回のメッセージが、出てますから、その後に戻って、見ていただくこともできます。Also on Facebook, you can check out, the distance that we've walked. それからどれぐらいどこからどこまで歩いて、どこからどこまで歩いてっていうのが全部細かく刻んでありますから、それも見ていただくことができます。So we finished our first part, which is from Santa Monica, California, to Holbrook, Arizona. ちょうど今サンタモニカからホブロック、アリゾナというところまで第1弾が終了しました。And that's about 600 miles. だいたい600マイル。And then, starting from next, nope,
starting from next week, we're going to walk from Holbrook to Missouri. 来週からですね、そのホブロック、アリゾナから、ミズーリ州まで歩き始めます。So it's Arizona, New Mexico, Texas, Oklahoma, and Missouri. まあそんな感じです。That's our path. And then we're going to stop around June 22nd, I think.6月の23日まで歩き続けます。And Arthur's going to go back to Japan for a meeting. そしてまた日本でアーサー先生は約束の会合がありますから、どうしても日本に帰らなくてはいけない。And in the beginning of July, そして7月の初めから、we're going to walk from Missouri to Chicago. またミズーリからシカゴまで歩きます。And that's another 900 miles. だいたいそれが900マイルですから1500キロぐらいになるでしょうか。And then we'll finish around August. そして8月までにシカゴまでに到達する予定です。And we're going to stop there for the year. 今年はそこで一応予定を終了する計画です。Then we'll pick up again next year. そして来年の春。And we'll walk from Chicago to New York. シカゴからニューヨークに向かって歩きます。So if you could please continue to pray for that. And that's 800 miles. それがだいたいあと800マイルですから1400キロぐらいになるでしょうか。It's a really long distance, but Arthur takes one step at a time.アーサー先生は本当に長い距離ですけれども一歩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 確実に歩いています。 He just focuses on that day. その日一日だけをフォーカスして歩いています。 And he walks 20 miles. 20マイル、とにかく一日20マイルを歩き続けています。 No matter what, he'll push for that 20 miles. どんなに大変でも20マイルを目標にその日その日を考えて歩いています。 On the 10th day, he takes a break. 10日目にお休みを取るようにしています。So that's about 180 miles that he'll complete. 180マイル歩いたら1日休み。まあそんな感じですね。So with that pattern, we'll be already in New Mexico by the end of next week. ですから来週歩き始めて1週間後にはニューメキシコに入っていきます。So, I'll be leaving actually May 1st. That's Thursday, this Thursday. この次の、この木曜日ですね。5月の1日に私も夜飛びますけども、And on May 4th, Sunday, this coming Sunday, we're going to start. 5月4日から再スタートします。We just found out that Arthur's not feeling well. He has a fever. ぜひね、祈ってほしいんですけど、アーサーさん日本に帰って熱が40度以上あるんですって、最近、毎日ずっと日本で。So if you could just pray for him. ですから祈ってほしいんですね。But he's still pushing and still giving the message. でも日本でメッセージをして回っていますから、全部休まずに会合を回ってますから、ぜひ祈ってあげてください。On this trip with Arthur, he encounters many different types of people. アーサーさんが今回歩いている中で第一弾ですけど、まだたくさんの人に会いました。One type of person he meets is people who are inspired and encouraged by what he's doing. 一つのグループの人々は、いろんなグループの人々に会ったんですけども、一つのグループの人々は、本当にアーサーさんがやっていることに感動して集まってくる人たち。Another group of people that he meets up with are people whoare in need or who are struggling. もう一つのグループの人々は助けが必要な人たち。今人生に悩みを持っている人たちが集まってきます。So the people who are struggling, Arthur prays for them. で、困っている方々に対してはアーサーさんが本当に止まって手を握って一人一人祈ってあげます。And then he also gives a message that he feels like God is trying to talk to them. で、神様からのメッセージをその場その場でその人たちに励ましの言葉をかけて。And then the people who are inspired andwho want to walk with him, he has them pray for him. で、感動を持って、本当にエネルギーを持って近寄ってくる人々には逆にアーサー先生が祈ってくれと、私たちのために祈ってくれと、その場で祈ってもらいます。And then, the third group of people who come by are the media. 三種類目の人々はですね、メディアの人々が集まります。While we're in LA, we had the ABC Eyewitness News. ロサンゼルスを歩いているときに ABC ニュースがまず最初に来ました、撮影に。And this news covers all of LA and part of Arizona. そしてこのニュースはロサンゼルス全域とそれからアリゾナにその夜、その映像としてニュースで流れました、テレビで。So because of this, Oklahoma, Texas,Those news station contacted us. ですからもうオクラホマとテキサスからそのニュースを見てすぐ私たちに連絡が入りました。And they want to cover his story while he's in those states. で、私たちがその州に入っていったら彼らがどんどん来て撮影をするというもう予約をが取れています。I'm not sure if you don't, there's also a TV station called TBN. TBN というのはご存知ですか？クリスチャン番組の
テレビ番組ですけども、they're gonna cover Arthur while he's in Texas. 彼らももうテキサスに私たちが歩き始めたら取材に来て、それが TBN でもう流れることになってます。Also, while we were in Arizona, アリゾナにいる時、Flagstaff newspaper came and took pictures of Arthur. フラッグスタッフという街があって、そこのあの新聞会社の人がさ取材に来ました。And this was the week of Easter. ちょうどそれがイースターの週だったんですけども。And so Arthur's picture was featured on Good Friday. アーサーの写真がグッドフライデーの新聞にあの掲載されました。It was on the front page, and only his picture was there. それがカバーページ全面にあのアーサーさんの写真が出ました。I don't have the picture, but it's, I'll show you at 2 o'clock. 2時の今日ミーティングにいらした方にはその写真をお見せしますけども、第一面を飾りました。Another group of people are the police officers. もう一つのグループ、4種類目の人々は警察。警察がいっぱい来ました。Highway patrol. Highway patrol の人たちが。Apparently it's okay for you to walk on the freeway between cities. 町と町の間のフリーウェイを歩くことはいいんですけども。There's a part where it's just road. That's all you see with Arthur. Just a straight road. All you see is for about maybe 20 miles, 40 miles. まあ、まっすぐな道で他に何もないところを歩くのは全然問題ないんですけども。So it's okay for you to walk through that part, but the city part, you have to get off. 街中の場合には、まあ、ここも一緒ですけども、ハイウェイを歩くことはできません。So while we're in the city, we're walking on the freeway. で、街に入った時に分からずに、そのハイウェイを歩いていたんですね。And the police officer came. そしたらポリスマンが来て、He's like, what are you doing? 何やってんだここでって。I couldn't answer him, straight. その時に恥ずかしい話がストレートにパッと答えができなかった。And so, after that incident, I just felt really bad because I wasn't telling him the truth. Like, 後になって考えてみたら、警察の方にここで何やってんのって言われた時に、スパッと答えられなかった自分が本当に恥ずかしくて。And it, this scripture came to my mind, Matthew 10:33. その時に聖書の言葉が一つ与えられたんですけども、マタイの10章、33節。And it says, if you disown God before men, you yourself will be, Jesus himself will disown you in front of the Father in heaven. マタイの10章33節。しかし、人の前で私を知らないというようなものなら、私も天におられる私の父の前で、そんなものは知らないと言います。この聖書の箇所が、ドーンときました。I know it sounds minor, but it's a big thing. でも小さなことかもしれないけども、これ本当に大きなことだと思います。I wasn't able to tell the police officer 最初は警察の人に恥ずかしくて、なんでこんなとこ歩いてるのかって答えられなかった。The reason why Arthur is doing this is because God told him to do this. なぜこれを彼がしているか、アーサーさんが十字架を担いで歩いているか、それはまず神様がアーサーさんにそうしなさい、十字架を担いで歩きなさい。So after that point, I decided to, you know, tell them what it was. God told him to go to share the love of Christ. そしてイエス様の愛を伝えなさいとアーサーさんに神様が語ったから、それを彼はしてるんですって堂々と言えるようになった。And so, Arthur's not out there trying to speak to everyone. アーサーさんは自分から言葉を発して人に物を言っていく、この今回はミッションではありません。Arthur's out there to, his model is, don't talk, just walk, shoulder cross. 今回の十字架行進のモットーは、don't talk, 言葉を言わずに、just walk, 歩くだけ。そして carry the cross 十字架を担いで淡々と歩く、それがモットーです。 just saying God loves you and is different from actually showing them。 ですから神様愛してますよ、神様愛してますよって口で言うだけじゃなくて、十字架を担いで歩くことによってそれを人々に伝えている。 So because he's carrying that cross and he's walking, people come and they stop. 彼が十字架を担いで歩いているから多くの人が来て止まっていきます。And they ask for prayer or they pray for Arthur. で、車を止めて祈ってくれ。私のために祈ってくれっていう人たちが本当に多いです。And, because we're on the freeway, there's a lot of, trucks. で、フリーウェイですからトラックがとにかく多い。And they honk their horn and they're like, keep going, brother. で、ホーンを鳴らして、パッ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 、頑張れ、頑張れっつって励ましてくれます。At first though, they drive by and they're like, oh, what is this? 最初はだから通りすがりだから何やってんのこいつらって感じで見てきますけども。And because we're walking on the freeway, they're coming back.
to where they started. ですからずっと歩いてますから、このトラックが向こうに行って、向こうの町で荷物を下ろして帰ってくるときに、また励ましてくれます。And so while they're coming back, they're honking their horn, keep going, brother! 頑張れっつってこう、こう、本を鳴らしながら、ペペペって言って、すごく励ましてくれます。And then, one incident, a lady saw us, she was driving a truck. 一人女性の方がトラックを運転していました。And, she saw us going over the border of California and Arizona. カリフォルニアとアリゾナのちょうど境目のところをトラックを運転していました。And then a week later, she was passing us again on a 40. そして、一週間後、またその女性がトラックを運転して、私たちの横を通りすがりました。And she stopped. で、そして通りすがってトラックを止めました。It's really hard for a truck to stop on the side of the freeway. あの、フリーウェイの横にトラックを猛スピードで走ってますから、彼らがスピードダウンして止まるのは本当に大変なんですけども。But she did that and she came. でも、止めて降りてきて私たちに会いに来ました。And she took a picture with Arthur and said, thank you very much. And で、写真を撮って、アーサーにありがとう。And so in this video that I'm going to show, it has all of these encounters. この今からお見せするビデオを見ていただくと、そういういろんな人々が今の4種類の人々が出てきますから。The video is about 10 minutes, so I'm going to go ahead and start this video. ビデオは、10分ぐらいですけども、ちょっとそれを先にお見せしましょう。But first, I want to, before I start it, I want to say thank you very much, and I hope this video will really show what we're doing. ね、皆さんの本当にサポートを心から感謝します。このビデオを見ていただいて。我々が何をしているか分かっていただけると思います。Thank you very much. 本当にね、最初はなんでこんなことをしてるんですかってハワイにいた時も何人かの若者が Cause he like it? 彼がやりたいからでしょ、そんな答えでした。みんなトミーも同じだったと思う。でもそれが1ヶ月経ってイエス様の愛を伝えるためですってバシッと言えるようになった。もうそれだけで一体意味があると思いませんか皆さん。で、私は自分の息子だから話してんじゃないですよ。この IGCC の教会のメンバーの一員の一人が神様に呼ばれて、そしてアメリカ横断を今しているという、そういう受け止め方をぜひしていただきたいと思うんですね。私たちが送り出したわけですから、責任を持ってやっぱりサポートをしていきたいと思っています。今、皆さんのところにこのカードを差し上げますから、ちょっと後ろにたくさんあるんで配ってくれますか。 Can you pass it out?これフェイスブックのアドレスが出ていますから、毎日今彼らがどこにいて何をして、どこまで来たかって、あと何マイルなのかって、そういうことも全部出てますから、ぜひコンピューターで皆さん見れる方は見ていただきたいと思います。カード見るなところに行きますから、もらってください。アーサー先生が今日本で熱を出して入院しようかしまいかっていう、そんな騒ぎでもその中でも教会を回って、メッセージをしてるんだそうです。ぜひ浅田先生のためにも祈っていただいて、第2弾が予定通りスタートできるようにお願いします。今日最後にちょっとだけ時間をください。どうしても見てほしいもう一つの画像があるんですけども、この画像ある方が日本から私に Facebook で送ってくださいました。これを見せる前に、私たちはこれはトミーだけの話じゃない、アーサーだけの話でもない、これからお見せする野球選手だけの話でもない、私たちは本当にイエス様のことを証しできてるんだろうか、イエス様が救い主だ、イエス様が命だって言えてるんだろうか、まあそんなことを自分の心に聞きながらちょっと見てください。すごいと思いませんか。アメリカ人の野球の選手ですよ。観客の 99% は何のこと言ってんかさっぱり分かんない。でもみんな、ね、打率でナンバーワンになったらイエス様に希望がある、明日も頑張ろう、うわーなんだか分かんないけどすごいなーみたいな、これが証じゃないですか皆さん。いつもそう言うんだってこの人、いつもイエス様に希望がある、明日も頑張ろう。ねえ、やめときなさいっていう人ばっかりだったでしょ周りの人。なんでそんなこと言うんですか。でも彼は恐れずに、自分が今日打ててるのはよく話しますよね。野球の選手、サッカーの選手がゴールを決めた時に天に指を指す人がいるでしょ、皆さん知ってますか。これは何をしてるんですかってよく話しますよね。私がナンバーワンって言ってんの。そうじゃない、イエス様あなたがナンバーワン、あなたがいたから今日ホームランが打てた、あなたがいたから今日ゴールが決められたって言ってるんでしょ。私たちはどうですか、人生の中でこういうポーズをする人がいますよね。この前も話しました、こういうポーズをする人誰ですか。野球の世界でタイガー・ウッズですよ。タイガー・ウッズがなんでこういうポーズをするんですか。私がすごいでしょ、神様がすごいと言ってないよね、こういうポーズをするときは。でもどうです、私たちの人生の中で
一瞬こういうポーズをしたような気持ちになる時がありませんか？何かいいことした時、何かがいい結果があった時、やっぱり私が頑張ってきた結果かな、やっぱり今頃努力が実ってきたかななんて思うのは私だけでしょうか？私たち人間必ずそういう場面があると思います。1ミリたりとも神様の栄光を私たちが取ってはいけない。やっぱり神様に常に指を指して、どんなにいいことがあってもイエス様あなたが導いてくださったから今日の私たちがあるんだ。トミが仕事を始めて、この仕事は一生僕が続けるものではないってさっき言いましたよね。もうそれが分かったって、仕事を始めた時から神様が間違いなく彼の心に語りかけて、イエス様のことを伝える仕事に就きなさい。そして彼はユースの牧師としての勉強を始めたいって言い始めた。だったらこのアーサー・ホーランド、人生に、あなたの人生に二度とないチャンス。もうきっとアーサー先生もこれで最後でしょう。アメリカ横断63歳、きっと最後でしょう。これについて今行かなかったら、うちの奥さんも言ってました、他の人だったら私は富を送れなかったって。でもアーサーさんだから息子を預けることができたってうちの奥さんが言っています。それは信仰の面も安全の面もいろんな面を含めて彼女はそう思った。私も同感です。皆さんもきっと同感かもしれない。本当に尻尾を巻いて途中で帰ってこないように、そればっかりがお父さんとしては心配なんですけども、ぜひ祈ってください。最後まで完歩してほしい、ニューヨークにたどり着いてほしい。このあと6月にまたアーサー先生が日本に帰りますけども、その時に彼がここにまた戻ってきて皆さんに報告できるかどうかは分かりません。それはどうか分かりませんけども、もう日々このフェイスブックで届いてきますから、それを見ながらぜひ祈って覚えて、また人々に伝えてほしい。こんなことしてる人がいるんだよ、ちょっと見てみて。それが間接的にやっぱりこうイエス様の愛を伝える働きになるんじゃないでしょうかね。人々は皆さんに聞きますよ、なんでそんなことしてるの、何が嬉しくてそんなことしてるの。その時に皆さんはスパッと答えられるでしょうか。皆さんの今置かれた職場において、どんなにいいことがあっても自分で栄光を取らない、栄光をイエス様に返すことができる働きをニコニコしてしようじゃありませんか。どんなに辛いことがあってもイエス様は共にいる、イエス様に希望があります。明日も頑張ろう、素晴らしいと思わないですか、ね、私たちもその精神を継いでいきたいと思います。しばらく祈りの時を持ちましょう。そして最後に冬木先生に富のために祈ってもらいますから、しばらく祈りの時を持ちましょう。総額の方よろしくお願いします。それぞれ今自分が置かれている場所で、今なんでこんなところにいるんだろうって思っている方もいらっしゃるかもしれない、いつになったらこの苦しみが楽になるんだろうって思っている方もいらっしゃるかもしれません。トミーが言いました、仕事をしていた時に、撮影をしていた時に、なんでこんなことをしているんだろう、それはわからないけどもきっとこれが役に立つ時が来るだろう。その通り、星さんから習ったことが一つも無駄にならずに全てが生かされて、今全世界の人にその働きが用いられていること、これは富だけの問題でない、私たち一人一人どうでしょうか。今置かれた場所で、なんで私はいつまでここにいなきゃいけないんだろう、いつまでこの仕事を続けなきゃいけないの、思っている方がいるかもしれない。でもイエス様を信じて置かれた場所で咲きなさい。文句を言わずに全力を尽くしなさい。神様のタイミングで、神様のちょうど良い時に私たちを高くしてくださいます。私もその聖書の言葉にしがみついて、どれだけレストランで涙を流して100回やめたいところを頑張ったでしょうか。皆さん、子供のため、家族のため、旦那のため、奥さんのため、祈っている方が多いと思います。いつになったらこの人たちはイエス様を知る日が来るんだろう。まず私たちが変わることが先ではないでしょうか。私たちの無言の行いによって
神を信じない者がイエス様を見るようになるという聖書の言葉があります。イエス様には希望がある。絶対に失望に終わることはない。そんな神様に私たちは従って生きているのではないでしょうか。しばらくそれぞれイエス様に祈りの時を持ちましょう。自分の心を大きく広げてイエス様と会話の時を持ちましょう。